Jahowa pardenggan basa i. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Ai guru di Ibana do tano dohot laut, lam pe ditahi jolma, rohana do na saut. Ai guru di Ibana do tano dohot laut, lam pe ditahi jolma, rohana do na saut. Punguan bolon, punguan arsak ni roha. Na malo hita tutu mandok mauliate tu Amanta pardenggan basa i, ala dilehon do tutu di hita hahipason. Boi hita marpungu i ma di bagas nami on, di bagas ni dahahang on. Marsiala ma i tutu, ala parjolo dialap Tuhanta dahahang on sian tongatonga ni keluarga, khususna keluarga ni kakak, songon i keluarga ni napurba i. Dison saut dipatorang songon jujur ni keluarga nami manang keluarga Dok Sinopa. Pala tongon di parmonding ni abang on, baru duk mandok do sai patorang ma jujur ni abang on. Ia hami anakkon ni dainang na hinan dohot damang na hinan pitu. Tolu ma i baoa, opat ma i daboru. Siangkangan i ma na tapadopadop, na pos tang di bagas jabu on di apala di tingki on. Si nomor dua i ma dahahang lagi di pardalanan dope nuaeng, mangido hami tu tangiangmu asa sehat-sehat tali sahat tu bona jabu on. Si nomor tolu au sandiri ma i. Ibotongku opat, nga denggan i sude dibaen Tuhanta Debata gabe jala horas. Sahat ma muse patorangonku tu dahahang na burju on. Ia dahahang on tubu ma on tanggal 19 bulan 3 1963. Marumur ma dahahang on 62 taon. Dahahang on 61. Dahahang on mambuka parrumatanggaon ma on di taon 1997. Dibasabasahon Debata do di dahahang on tolu baoa, dua boru. Raja nami, inang soripada, ia ianakkon nami on di bagas parsikolaan dope, anggo sian taon daging nian nunga boi nian marpahompu dahahang on. Ia anakna siangkangan i ma si Daniel. Tangiangkon hamu raja nami, kontek hami nangkin, asa sehat imana sahat sogot sian Kalimantan, sahat ma sogot anak nami dison hira jam 2 siang. Boru nami si nomor dua i ma si Desi. On ma tarpaima do dahahang on di boru nami on rap laho wisuda haduan. I ma roha tingkina. Ndang boi dahahang on mandongani boru nami di bagas parsikolaan dope nuaeng boru nami on. Anggiat tung tulus parsikolaan ni boru nami on. Suang songon i boru nami si nomor tolu, i ma si nomor dua si Febrianti. I ma dison do nuaeng imana. On ma na mangurus dahahang on mulai sian Parsaeton, mulai sian Tarutung sahat tu Medan. Tu si Anti ma mandongani dahahang on. Ia si anak si nomor dua i ma si na di hambirang on si Jepri. Di huta do on raja nami, inang soripada. Suang songon i anak nami siampudan si Rizal, kalas on SD dope on. Saotik hujujur jo songon riwayat ni hidup ni dahahang on di bulan-bulan na lewat. Nga kurang sehat dahahang on. Mulai batuk-batuk. Hudok ma nian tu abang on, abang, marubat ho. Ai biasa do i batuk do i. Songon na lam Naung perubahan. Hudok ma tu angkangku. Angkang, boasa ndang olo abang i marubat? Laho ma laho on marubat check up tu Porsea sebelum Paskah. Dirongseng ma abang on, tarida ma sae disi. Keluarga mardiskusi ma hami keluarga. Dipatudu abang on ma tu anak ni pariban nami ma parsiborong-borong hasil rongsengna i. Jadi itu tu bertindak do sude keluarga. Ro do dang on manjou au tu jabu do angkang on, anggi songon on naeng tarutung au marubat. Alana naeng lebaran ndang mungkin be tu Porsea au naeng. Nga denggan i abang, na pasti dia ma sibaen na malum mandukung ma au disi abang. Borhat ma hamu. Borhat ma dang on tu Tarutung. Aut nami ma disi. Saminggu ma aut nami dang on di Tarutung. Ditelepon ma au nga umiran. Alak ma au, hualak ma dang on sian Tarutung. Denggan saminggu kemudian, rap ma buseng dang on di jabu, timbo ulana. Pintor dibuat hami ma on dang on tu Porsea. Aut nami ma buseng di Porsea opat ari. Hualak ma buseng sian Porsea. Dung i hera tu Porsea, ndang kaluar abang on, hera rap gari sehat, mangkata-hatai dope hera dohot hami di jabu, dohot hami naung sehat abang on. Hape i ma huroha, rap ma buseng. Dung i ma na tarbuat hami ma dang on tu Medan. Na di ari Jumat. Dang on, mansai godang do kesan ni on tu hami. Ndang diboto dia. Ndang diboto na aha. Molo tung pe hudok hatangku tu dang on, sip do. Anggo dang on. Ima. Jadi, so huboto be songon dia mangkatahon tu dang on, bahen hami do dia sibaen na denggan tu abang on. Hape nga direncana ni dang on, hami sude keluarga. Kirim do roha nami, ndang boi. Ima, tartangis do. Na naeng mangoli anak nami siangkangan i. Hape ingkon on ma hape parlaho ni abang on. Ima parlo ni anak nami sian Kalimantan. Pahutan nami do rap. Laho manguluhon hami haduan na naeng pariban nami. Songon i ma pardandi ni abang on, intor laho hami. Ai di rumah sakit pe sai ma tu jongkon on, on na marapal laho tu anggi. Inna on do tu au, paborhat tu Medan. Mangkatai dope hami denggan hami na tolu do angkang on. Olo nama manang sian dia pe tau parmatengku, nga pas rame au disi, inna dang on ma. Tak ma na tu ari sada pukul 3 ditelepon borungku Santi ma au. Torus do hami kontak selama abang on di Jadui. Sahat abang on tingki i tu Medan jam 8 malam, satu jam 10 pagi, songon na mau diproses angka perawat dari bidanan. Mangkatai au tu abang Sisior, mangkatai au tu abang Manganas melalui Pak Kadesta. Tor ditanggapi alai ma olat sahat on tu alai, tor langsung dipapinda abang on tu ruang ICU secara khusus, penanganan khusus ma tu abang on. Ima roha, nga tung mansai bagas sahitna i. Diulahon do nian sude paramedis na boi manolong abang on. Ima roha, ndang sangkapta na jadi, sangkap ni Tuhan do roha na manontuhon. Jadi, tarsongon i ma, hudok do manangkin tu anakku si Jepri, si Rizal on. Hualak manangkin i ma sian sikola. Sai marpikir-pikir au di dalan i. Mana hidupku. Sarupa ma hita Rizal, dipaninggalhon di bapakmu. Au pe tingki ditinggalhon ompungmu, pas ma songon ho di masa-masa ujian, kalas on SD. Ima ho, 16 taon ma ditanda ho bapakmu, au pe songon i ma. Jadi, ima nangkin ambahen nang pola haru, elek-elek, anakku nang sakola, tangis-tangis. Baru tu daya kasai, rohangku. Jadi, pe angkang, nga hita paupayahonta sude sebagai cara, tabaen tua dong. Molo songon na tumatangis do angkang, marsahit ma on manggali manonton di. Sabua denggan taparmuru-muru on, anak on do borunta on. Jadi songon i ma jo, di ari Rabu ma rencana ni keluarga pataruhon dang on pinganan paradianan sator timin. Amang raja, inang raja, tangiang hamu hami tarlumobi di keluarga ni angkangkon, sahat tu tarapul roha ni angkangkon, dohot paringan roha nami di keluarga. Nang keluarga na di dalanan nuaeng na naeng menuju tuson, tong hamu di bagas tangiang muna. Songon i ma, songon jujur ngolu ni abang dohot keluarga, jujur mauliate ma hupasahat tu hamu.